Matv^taai 1453 wuov pin sou ninh nyei zaang ga'ndiev. Yesu zuqc jiu bun Bilaatv. Beiv mangc Maako 15 zaang da'yietv yiemc, Lugaa 23 zaang da'yietv caux da'nyeic, Yo^han 18 zaang 28 yiemc caux 32, 27 zaang da'yietv yiemc. Lungh ndorm nziouv zuangx sai mienh bieiv caux Yiutai Mienh nyei mienh gox gapv zunv caangh laangh ziangx hnangv haaix nor haiz daix Yesu. Ninh mbuo ziouc ndoh Yesu ken mingh jiu bun Lomaa zungx Bilaatv. Norm hoc dauh Yu^ndaatc daic mi'aqv. Beiv mangc Gong-Zoh sou da'yietv zaang 18 yiemc caux 19 yiemc. Da'faam yiemc. Maaic Yesu wuov dauh Yu^ndaatc buatc Yesu zuqc dingc zuiz wuov zanc, ninh hnyouv mun haic, aengx dorh wuov deix 30 norm zinh daaih tuix bun sai mienh bieiv caux mienh gox. Da'feix yiemc. Ninh gorngv, Yie zoux dorngc zuiz aqv, weic zuqc yie maaic maiv maaih zuiz nyei mienh bun ninh zuqc daic. Wuov deix mienh dau, Naaiv maaih haaix nyungc paanx taux yie mbuo? Naaiv meih ganh nyei sic aqv. Yu^ndaatc ziouc zoi wuov deix nyaanh guangc wuov zaangc Tin-Hungh nyei biauv gu'nyuoz cuotv mingh ziouc mingh ndiux jaang daic mi'aqv. Da'luoqc yiemc. Sai mienh bieiv nzaaux naaiv deix nyaanh daaih gorngv, Naaiv deix nyaanh se maaiz maengc nyaanh, ziouc hnangv guoqv jienv nziaamv nor, caux jienv zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Wuov deix nyaanh dapv se dorngc leiz. Ninh mbuo ziouc caangh laangh daaih longc naaiv deix nyaanh maaiz nzong wuov dauh nanv nie zaangc nyei ndau zoux ganh fingx mienh nyei zouv-gemh. Weic naaiv wuov nzong ndau maaih mbuox heuc Maaih Nziaamv nyei Ndau daaih taux ih jaax hnoi. Naaiv deix sic cuotv daaih doix diuc douc waac mienh Ye^le^mi gorngv nyei waac. Ye^le^mi gorngv, Ninh mbuo zorqv 30 norm zinh, dongh I^saa^laa^en Mienh weic ninh dingc nyei jaax-zinh, longc maaiz nanv nie zaangc nyei ndau, hnangv Ziouv mbuox yie zoux nor. Bilaatv siemv Yesu. Beiv mangc Maako 15 zaang da'nyeic, da'hmz yiemc, Lugaa 23 zaang da'faam, da'hmz yiemc, Yo^han 18 zaang 33, 38 yiemc. 11 yiemc. Wuov zanc Yesu yiem Bilaatv zungx nyei nza'hmien. Bilaatv naaic ninh, Meih zoux Yiutai Mienh nyei hungh? Yesu dau, Zeiz nyei, se hnangv meih gorngv nor. Mv baac mienh gox caux sai mienh bieiv gox ninh wuov zanc, ninh maiv dau haaix nyungc. Bilaatv ziouc naaic ninh, Ninh mbuo gox meih naaiv deix yietc zungv sic meih maiv zeiz fai? Mv baac Yesu yietc joux waac maiv dau ninh. Bilaatv za'gengh mbuoqc horngh haic. Bilaatv dingc jiu Yesu bun mienh daix. Bilaatv beiv mangc Maako 15 zaang da'6 yiemc, 15 yiemc, Lugaa 23 zaang 13 yiemc caux 25 yiemc, Yo^han 18 zaang 39 yiemc, 19 zaang 16 yiemc. 15 yiemc. Hnyangx-hnyangx taux siex maengc zipv, Lomaa zungx bungx, Lomaa zungx maaih leiz bungx dauh wuonx loh nyei mienh ziux zuangx mienh tov bungx haaix dauh. Wuov dauh maaih leiz zuqc wuonx jienv loh nyei zuiz-mienh mbuox heuc Mbaa^laa^mbatc. Haaix dauh yaac hiuv duqv ninh nyei. Zuangx mienh gapv zunv wuov zanc, Bilaatv naaic gaax ninh mbuo, Meih mbuo oix yie bungx haaix dauh? Bungx Mbaa^laa^mbatc fai bungx Yesu, dongh mienh heuc Giduc wuov dauh? Bilaatv hiuv duqv zoux hlo wuov deix Yiutai Mienh mueic jieqv Yesu, cingx daaih zorqv Yesu jiu bun ninh mbuo. Bilaatv zueiz jienv siemv zuiz weic wuov zanc ninh nyei auv bun waac mingh mbuox ninh, Maiv dungx zoux haaix nyungc bun wuov laanh mienh kuv mienh, weic zuqc a'hmuangx yie mbeix taux naaiv laanh mienh ziouc haiz hnyouv maiv longx yietc deix. Sai mienh bieiv caux mienh gox nduov zuangx mienh tov Bilaatv bungx Mbaa^laa^mbatc daix Yesu guangc. Bilaatv ziouc naaic zuangx mienh, Naaiv deix i dauh, meih mbuo oix yie bungx haaix dauh? Ninh mbuo dau, Bungx Mbaa^laa^mbatc. Bilaatv ziouc naaic, Wuov nyungc Yesu, dongh mienh heuc Giduc wuov dauh, meih mbuo oix yie hnangv haaix nor zoux? Ninh mbuo yietc zungv dau, Zorqv ninh ding jienv ziepc nzaangc jaax. Bilaatv aengx naaic ninh mbuo, Wuov nyungc ninh zoux dorngc haaix nyungc zuiz? Zuangx mienh jaa heuc gauh mbui, zorqv ninh ding jienv ziepc nzaangc jaax maah! 24. Bilaatv buatc ninh gorngv jienv mingh, yaac maiv lamh longc zuangx zungv. Gamh nziex zuangx mienh oix lunc nzengc, ninh ziouc zorqv wuom dorng jienv zuangx mienh nzaaux buoz yaac gorngv, Naaiv dauh mienh zuqc daic se maiv paanx taux yie naaiv yietc zungv ndortv zuqc meih mbuo ganh aqv. 25. Zuangx mienh dongh joux waac gorngv, Naaiv dauh mienh daic liouh cuotv ninh nyei nziaamv, youh yie mbuo caux yie mbuo ganh nyei fun-faqv ndaam-dorng. 26. Bilaatv ziouc bungx Mbaa^laa^mbatc bun ninh mbuo, mv baac Yesu ninh bun zuqc biaav-bin mborqv liuz, jiu bun baeng dorh mingh ding ziepc nzaangc jaax. Baeng guatc doqc jatv Yesu. Norm hoc dauh, mbuo mangc Maako 15 zaang 16 yiemc, caux 20 zaang, Yo^han 19 zaang, da'nyeic caux da'faam. 27. Bilaatv zungx nyei baeng aengx dorh Yesu bieqc zungx nyei dinc gu'nyuoz wuov guanh baeng yietc zungv ziouc mingh weih jienv ninh. 28. Ninh mbuo jatv jaiv nqoi Yesu nyei lui-houx aengx zorqv deix lui-ndaauv siqv tengx ninh buang jienv, buix jienv. 29. Yaac longc njimv ciqv norm hungh ningv ndongx jienv ninh nyei m'nqorngv. Ninh mbuo aengx zorqv luoqc diqc guaengv bun ninh nyei mbiaauc jieqv buoz nanv jienv, aengx gueic njiec ninh nyei nza'hmien guatc doqc jatv ninh yaac gorngv, Yiutai Mienh nyei Hungh aah! Ziangh duqv maanc fuix aqv. 30. Ninh mbuo aengx tuiv wuom-nzuih naetv ninh, zorqv wuov diuh luoqc diqc guaengv mborqv ninh nyei m'nqorngv. 31. Guatc doqc jatv liuz, ninh mbuo ziouc jaiv nqoi lui-ndaauv siqv aengx zorqv ninh ganh nyei lui tengx ninh zuqv jienv, ziouc dorh ninh mingh ding ziepc nzaangc jaax. Yesu zuqc dingc ding ziepc nzaangc jaax. Beiv mangc Maako 15 zaang 21 caux 32, Lugaa 33 zaang 26 yiemc, 40, Yo^han 19 zaang 17 yiemc taux 28, 27 yiemc. 32. Ninh mbuo cuotv mingh wuov zanc, buangh zuqc dauh Sailin Mienh, mbuox heuc Simon. Baeng ziouc aapv Simon ndaam Yesu nyei ziepc nzaangc jaax. 33. Ninh mbuo mingh taux norm dorngx mbuox heuc Gon^go^taa. Eix leiz se M'nqorngv-korqv Dorngx. 34. Taux wuov ninh mbuo zorqv a'ngunc diuv peux jienv im nyei ga'naaiv bun Yesu hopv. Mv baac Yesu seix liuz ziouc maiv hopv. 35. Ninh mbuo zorqv Yesu ding jienv ziepc nzaangc jaax aengx zorqv ninh nyei lui-houx daaih ndouv mangc weic bun nqoi. 36. Nqa'haav ninh mbuo zueiz jienv wuov zouv mangc jienv ninh. 37. Yiem Yesu nyei m'nqorngv gu'nguaaic ninh mbuo fiev jienv gox ninh wuov deix waac. Waac gorngv, Naaiv se Yiutai Mienh nyei Hungh, Yesu. 38. Ninh mbuo aengx ding i dauh zaqc-baeng yiem Yesu nyei ga'hlen. Maaih dauh yiem mbiaauc maengx, maaih dauh yiem zaaix maengx. 39. Jiex jauv nyei mienh ki ninh, huangx jienv m'nqorngv gorngv, 40. Aav, meih oix caeqv zaangc Tin-Hungh nyei biauv nqa'haav buo hnoi aengx ganh ceix jiez daaih ni? Njoux meih ganh aqv. Se gorngv meih zoux Tin-Hungh nyei Dorn, njiec ziepc nzaangc jaax daaih maah! 41. Sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng caux mienh gox fih hnangv nyei jatv ninh. 42. Ninh mbuo gorngv ninh njoux duqv mienh mv baac maiv haih njoux ninh ganh. Orv, ninh zoux I^saa^laa^en Mienh nyei hungh se gorngv ninh ih zanc yiem ziepc nzaangc jaax njiec daaih, yie mbuo ziouc sienx ninh aqv. 43. Ninh kaux Tin-Hungh yaac gorngv ninh zoux Tin-Hungh nyei Dorn wuov nyungc, mbuo mangc gaax Tin-Hungh ih zanc za'gengh oix njoux ninh fai maiv njoux. 44. Liemh ding ninh nyei ga'hlen wuov deix zaqc-baeng fih hnangv nyei gorngv ki ninh. Nor hlo dauh Yesu daic mi'aqv. Beiv mangc Maako 15 zaang 33 taux 41, Lugaa 23 zaang 44, 49, Yo^han 19 zaang 28 yiemc taux 30. 45. Lungh ziangx aanx nyei ziangh hoc wuov norm deic-bung hmuangx nzengc taux njiec aanx buo norm ziangh hoc. 46. Leih maiv go njiec aanx buo norm ziangh hoc, Yesu heuc qiex hlo nyei gorngv, Eli, Eli, laamaa saa^mbatc^taa^ni? Eix leiz se, Yie nyei Tin-Hungh aah! Yie nyei Tin-Hungh, meih weic haaix diuc guangc yie? 47. Maaih deix souv jienv wuov nyei mienh haiz ninh gorngv naaiv deix waac ziouc gorngv, O, ninh heuc E^li^yaa. 48. Maaih dauh yiem wuov nyei, mienh liemh zeih tiux mingh zorqv lai-nzeix-sortv ziemx a'ngunc diuv sui daaih longc luoqc diqc guaengv baqv jienv cunv bun Yesu hopv. 49. Mv baac maaih deix yiem wuov nyei mienh gorngv, Mbuo zuov mangc gaax, E^li^yaa gengh daaih njoux ninh nyei fai? 50. Yesu aengx heuc nzunc mbui nyei liuz, ziouc dangx qiex mi'aqv. 51. Yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv gu'nyuoz wuov kuaaiv mbaaix, kuaaiv mbaeqc gaengh ndie yiem gu'nguaaic mbaaix dorng ga'ndiev zoux i maengx mi'aqv. Ndau yaac dongz, la'bieiv yaac mbaaix nzengc. 52. Janx daic zouv yaac nqoi mi'aqv. Tin-Hungh nyei cing-nzengc baeqc fingx, dongh daic mingh wuov deix mienh, wuov deix maaih camv nyei nangh daaih. 53. Cuotv zouv mingh, Yesu nangh daaih wuov zanc, wuov deix mienh bieqc wuov norm cing-nzengc nyei zingh, Ye^lu^saa^lem. Maaih mienh camv nyei duqv buatc ninh mbuo. 54. Zuov Yesu wuov deix baeng-bieiv caux ninh nyei baeng buatc ndau dongz yaac buatc nyungc-nyungc sic cuotv haeqv ninh mbuo gamh nziex haic. Ninh mbuo gorngv, Naaiv dauh za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn aqv. 55. Yiem Gaa^li^li gan jienv Yesu daaih fu-sux ninh wuov deix m'sieqv dorn camv nyei yaac yiem wuov go deix nyei mangc. 56. Wuov deix m'sieqv dorn maaih dauh Matv^ndaa^laa Mungv nyei Maa^li^yaa, maaih Yaagorpc caux Yosepv nyei maa, Maa^li^yaa, yaac maaih Se^mbe^ndi nyei i dauh dorn nyei maa. Ninh mbuo zaangc Yesu. Beiv mangc Maako 15 zaang 42, 47, Lugaa 30, 23, 50, 56, Yo^han 19 zaang 38, 42. Daaih dongh deix waac gorngv. 57. Lungh maanz-hmuangx aqv. Maaih dauh yiem Aa^li^maa^tie Mungv nyei butv-zoih mienh, mbuox heuc Yosepv, daaih taux ninh yaac zoux Yesu nyei sai-gorx. 58. Yosepv mingh lorz Bilaatv tov Yesu nyei sei. Bilaatv ziouc nqoi nzuih jiu Yesu nyei sei bun Yosepv. 59. Yosepv ziouc longc siang-la'maah ndie beu jienv Yesu nyei sei. 60. Dorh mingh zangx siang-la'bieiv-zouv. Naaiv norm zouv Yosepv zuqc coqv hoqc zuqc daaih liouh ninh ganh longc. Zangx liuz ninh tiuv kuaaiv domh la'bieiv mbaeqc jienv zouv gaengh ziouc mingh mi'aqv. 61. Makv^ndaa^laa Mungv nyei Maa^li^yaa aengx caux ganh dauh Maa^li^yaa zueiz wuov hmien huin mingh zouv wuov bung baeng zuov zouv. 62. Da'nyeic hnoi se taux Dingh Gong Hnoi, sai mienh bieiv caux Faa^li^si Mienh mingh lorz Bilaatv. 63. Yaac gorngv, Domh Gorx aah! Yie mbuo jangx zuqc zinh ndaangc nduov mienh wuov dauh lov maiv gaengh daic wuov zanc ninh gorngv, Nqa'haav buo hnoi yie aengx nangh daaih. 64. Hnangv naaic tov domh gorx njiec lingc paaiv baeng mingh longx-longx zuov jienv zouv taux da'faam hnoi nziex ninh nyei sai-gorx daaih haih mingh nimc sei, nqa'haav haih mbuox zuangx mienh ninh daic mingh aengx nangh daaih aqv. Se gorngv hnangv naaic gorngv baeqc, ninh naaiv nzunc gauh waaic zinh ndaangc wuov nzunc aqv. 65. Bilaatv mbuox ninh mbuo, Wuov nyungc gunv dorh baeng mingh ei meih mbuo haiz zoux nyei longx-longx nyei zuov jienv zouv maah! 66. Ninh mbuo ziouc mingh nqaapv jienv yienx zuov gaengh, zouv gaengh, yaac bun baeng longx-longx nyei zuov jienv. Ndaauv nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.